Oddio cosa ho fatto qua C'ho le gambe uguali alle mie sto stregone Uno te l'ho fottuta io Oddio Bella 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 Cazzo No non ti do niente da mangiare io che mi dico che ci ritorni Cosa vuoi? Stanca Madonna che passa la cazzo Ah è dietro lì cazzo non l'avevo visto scusa C'è il resto sotto ragazzi Ok è morto bella Madonna bastardo L'altro è rimasto one Madonna C'era anche il fumogio Bella body di merda Oddio No questa ragazzi Mmm Jump shot da lì E' brutta Vallevi eh Lezzo Madonna Che provata Madonna Di nuovo Oh ma l'avete viste cosa? Cazzo Ehm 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 Madonna Fa lato però è scarso eh Non è forte eh Oddio che headshot Oddio che headshot Oddio che headshot Beppe Headshot assurdo Oddio ho shotato lo spezzasole Visto? Vabbè Basta ci chiedendo verso l'interno Domenico che pesanti Bravo E' one shot Che titano Se non mi scassi le palle lo facciamo Fra qualcuno E' morto è morta la radianza Che cuisine E' morto è morta la radianza Morta anche l'altra radianza Guarda che l'altra abbiata Oh Dovevi alessare Meb Bravi bravi bravissimi Che bella questa In orbita kill Grazie per la visione